O, out! Okay. Pag mahuli kahit isang segundo lang umalis agad ha. O, balik ka sa gitna. Sige. Okay, proper na tayo. 1, 2, 3, in! Out! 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 In! In! Out! Out! In! Out! In! In! Oh. Ready? Ini do. In! Out! Out! Okay, go! Out! Oh, out! Okay. Oh, kabante na dito para maluwag. 1, 2, 3, in! In! Out! Out! In! Out! In! Out! Out! Okay, 1, 2, 3, go! In! In! Out! Out! In! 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 Out! Out! In! Out! In! Out! In! Out! Wala dito eh. Wala dito eh. Out na. Ito na kayo. Dali. Matakaw. Out na kayo. Madali dito na kayo. Maluwag na. Balik ka rin mo. Pag-in out na ka. Dito ulit sa gitna oh. Kaya pa? Nasaan yung in? Nasaan yung in? Dito. Nasaan yung out? O balik na rin natin ha. Pag sinabi kong in, pupunta sa out. Pag sinabi kong out, pupunta sa in. O practice. Dali. In! Okay, isang practice lang yun o. Diretso ulit. Dito na. Game practice ulit ha. Kasali ka pa anak. Pasok ka pa. Practice lang yun. Ayaw na. Okay na? Handa na. Pag sinabi ko in, sa out pupunta. Sinabi ng out sa in. Okay. Out! Out na. O, balik sa gitna muna tayo. 1, 2, 3, out! In! In! Out! Out! In! Ito dito. Ilan sa atin? Okay. Ganun pa rin ulit yung mechanics ha. Pag sinabing out, sa in. Sinabing in, out ha. In. Out. Out. In. In. Out. In. Out. Dami. Dami. Nawala ka na dito ah. Nawala ka na dito ah. Ito. Out ka na. Bo. Out Tingin ka mo na. na yun dun sa bag-anak. Mamaya ka na mag-kill. Lima na lang ah. Malapit. 1, 2, 3, out. In. In. Out. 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 In. In. Out. Out. In. Out. In. Out. Okay na to. Ready na tayo. Okay na tayo. Lima. Okay na kayo. Saan yung isa? Ano na? Panalo na. Girls,